Cześć, jestem Cowboyman i kontynuujemy naszą przygodę. Zagrajmy w Robocop City. Oczywiście, jak wyłączyłem grę, to oczywiście mnie zrespiło do początku, nie wiem czemu. Musiałem grę przejść od nowa i jeszcze wziąłem jednego zakładnika, zaniosłem go do celi. Trochę PD mi wpadło, także kontynuujemy. So, what's on today's agenda? It's no secret that crime has been on the rise ever since what the media has named the new guy in town showed up in the city. The word on the street is that he wants to spend a lot of money in old Detroit, and that has made every gang in the city start advertising their services. We need to find him before things get out of control. Where do we look? Our best bet is to see if he made contact with the Torchheads. Robo, I want you to start by checking the arcade downtown. It's become a high-activity area for punks. Understood. Everyone else, keep your eyes open. Any questions? Any word on Briggs? What happened to Briggs? He's been missing since yesterday. Shit. Officer Briggs remains missing. That's over 24 hours since he's been in contact with anyone here. Are the two cases connected? No reason to assume so. But if anyone finds Briggs' informant, we might learn something new. All right, now get out there. No dobra, czyli mamy You go co ahead, opuścić. partner. I need to write this Opuścić report. komisariat. And there's something else I need to do first. No dobra, czyli mamy co? Opuścić komisariat? Tak. A nie wiem, czemu mi się kurde nie zapisała gra. Że mnie normalnie do początku wywaliło. Oczywiście jak tu się pojawiłem na komisariacie. Dobra, czyli mam iść na dół, nie? A tu coś jeszcze znajdę? Się jeszcze nie rozglądałem. Tu oczywiście znalazłem takie coś. Archiwum, prywatyzacja policji. Motor City to pierwsze miasto, w którym policja należy do prywatnej korporacji OMI Konsument Produkt. Mega korporacja specjalizuje się w bezpieczeństwie przestrzeni kosmicznej, opiece zdrowotnej, resocjalizacji wojskowości oraz przesyłaniu danych. Twierdzi, że na tym nie poprzestaną, są zainteresowani przejęciem policji innych metropolii, w tym Baltimore i Chicago, co mają do zaoferowania. Doskonale w tym Baltimore i Chicago, co mają doskonale zarządzanie, dostęp do najnowszej technologii, czy to przekona kolejne władze do oddania swoich sił porządkowych w prywatne ręce. Więcej na stronie 6. Ale nie mam tu kurde żadnych stron dalej. Oczywiście trochę mi PD padło. Tu jeszcze się rozglądamy, czy coś mogę jeszcze zdobyć, ale nie. Stary, masz coś dla mnie? A wy macie coś dla mnie? O, tu coś leży. Raport. Raport zdarzenia, rodzaj zdarzenia, zaginione ciało. Osoba zgłaszająca Nancy Maguire, funkcjonariusz przyjmujący zgłoszenie Michael Briggs. Opis zdarzenia: ciało męża pani Maguire zaginęło podczas transportu do domu pogrzebowego Hertford. Ponadto przedsiębiorstwo to nie ma żadnej dokumentacji na temat tej dostawy. Dodatkowo komentarze to już trzecie zgłoszenie zaginionych zwłok w tym tygodniu. Musimy się temu przyjrzeć. No dobra. A tu nie ma, że mogę dalej przesuwać. Nie ma. Dobra. O, jest dostępny nowy punkt umiejętności. No proszę. Pięknie. To wiecie co, ja sobie może dam w dedukcję. Zdobywaj o 30% więcej punktów doświadczenia. Dobra, daj mi to. No, niech będzie. Tak jest. Ok. Będziemy mogli więcej zdobywać punktów PD. Dobra. Tutaj coś mamy? Nie ma, tu się już wracam z powrotem. To co? Mamy jakieś zadanie?
Cele. Nieosiągnięte cele. Policyjna robota. Ale tym nie mam się co przejmować, bo to jest NG+. Także jak ja to skończę, bo wiadomo, że pewnie wszystkich umiejętności nie odblokuję i można je sobie dokończyć w NG+. No, dokładnie. Dobra, tu mamy auto 9, brak dostępnych płyt drukowanych. No dobra, czyli co mamy? Opuścić komisariat. Dostaniemy 100 XP doświadczenia. No dobra, to co? Opuszczamy komisariat. No tu miałem takie zadanie, że jedna policjantka mnie poprosiła, żebym dostarczył tu koło tej szczelnicy jednego gościa, tyle że ona nie chciała go dotykać, bo przypadkiem jest chyba bezdomny i tu go macie, oczywiście tu go zaniosłem. Leży pijany jak Bela. Także dobra, czyli idziemy do naszego samochodu. A nasz samochód gdzie jest? Oczywiście znowu byłem na szczelnicy, musiałem znowu powtarzać te całe szczelanie. Ale z czasem pewnie będzie, że nasz bohater będzie lepiej strzelać, także lepiej ten. Tu chyba nic nie znajdę, nie? Chyba nie. No dobra, idziemy do radiowozu. A mogę sobie pojeździć radiowozem? Chyba nie. Chcesz opuścić ten obszar? Tak. Normalnie jak w filmie, nie? O Robocopie. Dobra. To co, gdzieś przyjechaliśmy, nie? Do miasta. Do Detroit, nie? No. You came to clean up this city, didn't you? It'd A be może tak- easier to burn it all to the ground. A może tak pójdziesz do domu? Just burn it all. O, kotek. Kotek. Komu kot uciekł? Dobry. Coś tutaj znajdziemy? Ustal miejsce pobytu Scotta. Poprzednia sobota. Ale ja mam to zrobić? Czekajcie. O. No będę szybciej chodzić. Coś tu znajdę? O. Coś tu jest. Co tu mamy? Co to jest? Otwórz nukę. O proszę, i trochę doświadczenia znalazłem. Dobrze, podoba mi się. A tak mogę szybciej chodzić. Dobra. A tu co? Dzień dobry. Dzień dobry. Nic tu nie ma. A tu coś się świeci. Skradziona torebka. O, i też dostałem punkty PD za skradzioną torebkę. Panie, co się grzebie w tym śmietniku? A ten co? Panie, co to jest? Faceci w czerni? Ścigacie tych Marsjan? Hey, this area is off limits. You need permission to get in or a warrant. A ty co? To Millie Jones w ściganym? Co ty jesteś?
Ale szkoda, że nasz bohater nie ma latarki. Tu mogę dalej iść? Ale co to mi da? Something's coming. I can feel it. Panie. Co to za plac zabaw dla dzieci? Dzień dobry, policja. Proszę dowodziki. A tu co się dzieje? Macie pozwolenie na palenie papierosów w miejscu publicznym? Dobra. To co? Gdzie idziemy? Dali nam niezłą mapę tutaj. Kurde. Możemy sobie tu chodzić wszędzie. No, taka fajna mini mapa. A ja mam iść gdzie? Tu, nie? No. To wygląda. No to wygląda, że mam tędy iść. Today, the whole nation mourns the loss of Mr. Pinky, host of America's most beloved children's show, Growing Up with Mr. Pinky. He was brutally murdered by a motorcycle gang in a Chicago brothel after a heroin smuggling gone wrong. A co to mi dało? Nic mi to nie dało. Za włączenie radia. Też mogę iść, ale co to mam? Nic nie mogę znaleźć. Ja mam tam gdzieś iść. Dzień dobry. Mike was driving and we heard what we thought was a blown tire, but it was just a gunshot. Mogę zadzwonić? And she takes off her top and says, Hey, this is a private conversation, pig. O, może was aresztować za zakłócanie ciszy nocnej. Gdzieś tam mam iść, nie? A tu coś znajdę? Co to za palenie w miejscu publicznym? He drew a gun and asked me for money. Only a moron steals from a beggar. That's what I said. But then he started shooting. Coś tu znajdziemy? O, radiowóz, to jest mój? Hey, Prawo! Saw you on the TV. Here, I haven't congratulated you yet. Siema, stary. Co He's my jest? favorite TV star. Thanks to you, Kurt's finally had a reason to watch something other than the fast food channel. Tylko wykonuję swoje obowiązki. I was merely doing my duty. That kind of hostile situation is not the only thing I can resolve. Can you tell me what happened here? Nasty murder. The victim is a white female, mid-20s, identified as Casey Carmel. Had a history of petty crime and prostitution, but believe it or not, that's her real name. Any leads? The case is closed. OCP won't spend a single dime on the murder of a prostitute. Cost optimization. Fancy name for we don't give a shit about poor people. So if you were to look around the crime scene, you would potentially be exposing OCP to extra costs. If you want to do that, be our guest. No dobra. Bezdomny jest Is that podejrzany. homeless man considered a suspect? Nah, we know the guy. You can rule him out. The guy's a loon, a mental patient. He thinks that aliens dumped the body here.
Talk to him if you want. Just prepare to hear a tall tale about green people. Oho, co sądzicie o tym Do you have morderstwie? any thoughts about that murder? I bet the girl was killed somewhere else, and the body was only dumped here. And we got the tire tracks, drag marks. If we find a car that matches, we'll find our perp. Yeah, I guess the perp had his hands covered in some green-blue guacamole-ish goo. The body was covered in it. Why does it always come back to food with you? Anyway, we need to do a proper analysis. No dobra, a zbytnio martw The się o best way to koszty. cut the costs of policing is to cut the criminals down. Tell me about it. I didn't join the force to pick up dead bodies off the street. Yeah, but what can we do? No dobra, I will look around. We must bring the murderer to justice. dokładnie. Kto zabił Casey? I co? Dobra. Somebody dumped her a few feet from here. The blood traces on the ground indicate she was dragged. That's this green-blue Dobra. shit under her arm. No idea what it might be, but there is more of it around. Tutaj też. Dobra. Nasty wound. Looks like she Jeden was z hit trzech with a śladów, blunt nie? object, possibly a hammer. A tu? Nie ma. Jeszcze gdzieś jakiś ślad jest. O, tu. No. Her heels had to touch the ground when the body was dragged. Skanowanie udane. Obszar zbadany. Dobra. Okej. Dobra. Jeszcze tu, nie? Probably belonged to our victim. Let's try to find other clues. Oho. Tu jeszcze są jakieś rzeczy. Tak. Dobra, idziemy tu. O, jak proszę, jak ładnie mi doświadczenie leci. Może wpadnie mi kolejny level. Dobra. Okej. I tu, nie? Poor Casey. Custom extended wheelbase. Have you seen a vehicle like this around? Nah. But that narrows it down significantly. Good catch, Robo. Przesłuchaj świadka. I can help you find the guy who dumped the body here. I saw him, but you must accept the truth. Tell me what you know. It's as simple as it gets. Aliens did it. Aliens. I've been investigating them for years. They send rats to spy on me. They don't want me to show you this list. It's a list of aliens living in Detroit. All 37,617 of them. The murderer included. Most likely a van with a custom extended wheelbase. Does your list contain any information on such a vehicle? Jackpot! I've got a guy with a van that matches your description. I don't know his ID, but I know where you can find him. A film set near the courthouse. They're shooting a TV commercial and it's run by aliens, so it all makes sense. Casey must have discovered something there, and they got her. That must have been what's happened. No dobra, opowiedz mi o Why do you kosmitach. think that aliens are involved? I saw the guy who dumped the body here. I saw his skin. It was green and glowing like those toy dinosaurs that children play with and years later develop serious diseases from. Why do Dobra. you think that aliens run the set? Who do you think runs the advertising business?
They're stuffing commercials with subliminal messages. They use additional film frames with commands to make us obey. Don't you know what happens to those who watch TV? Dobra, jaki jest cel istnienia twojej listy? What is the purpose of your list? It's my tool to spread the truth. I update it every month and add it to my newsletter. You should read it. It's free. You'll find out some stuff that you wouldn't see on TV. Like what? Take the moon landing, for example. Didn't happen. Why? Because the moon doesn't exist. First time hearing about it? That's why you need my newsletter. No dobra, to było wszystko. I will verify your statement. Nevertheless, I recommend you consult a psychiatrist at the earliest possible time. Now, Dokładnie. Aha, uzyskaj dostęp na plan filmowy. Dobra, czyli jedziemy na plan filmowy. Kto zabił Casey? A, to tutaj mogę teraz iść do tego, nie? Ta. Chyba, że tam ci będą zamieszani pan Tommy Lee Jones pewnie. I Will Smith pewnie coś nabroili. No to panowie, teraz pójdziemy do was. Wystawianie mandatów, dobra. A co mi to da? Komu mam dać mandat? Dzień dobry pani. Hey, I'll learn less if you hang around here. Bo co? A tu co się dzieje? Help! Help! This rascal was trying to steal my cart. Look what he's done! Have I just wrecked your life savings? Tough shit, stinker. Co tu się dzieje, panowie? antisocial behavior towards a fellow citizen can be classified as a crime. O właśnie, wystaw A lesson mandat. for the future. To save yourself the trouble. Clean up on the double. You can't do it. I was only messing. I could have just picked it all up. You tell him, Robot Man! What a fucking joke! O proszę, mi wpadło trofeum. Przestrzegaj prawa. Dobrze. To idziemy na plan filmowy teraz. Teraz się do was dobiorę, panowie. Nie chcecie mnie wpuścić po dobroci, to pójdę siłą. Otwieraj, pagasie. What is happening here? They're shooting a TV commercial for Sunblock 5000. Night does not seem an appropriate time for such practice. Yeah, they ran into some problems, and it's running later than expected. I swear, we're staying here until we finish, or you're doing it without me. Jerry, don't you think you're being unreasonable? You better find us another understudy so we can get this over with. Let him in. We don't want to hinder the work of law enforcement. No, dokładnie. Dobry pani? Policja. I have reason to believe that someone from your crew is involved in a crime. We found a green-blue substance like your sunblock at the crime scene. The suspect was driving a van with a custom extended wheelbase. We use a lot of different vans, but I wouldn't know if they're the type you're looking for. In that case, I would like to look around. Actually, you could be of some use to me, too. I have a problem here, and its name is Jerry. Jerry Jenkins. I need a reason to cancel his contract, and I think you could find one for me. That does not sound like a task of a police officer. But it could be, though. I'm sure he's guilty of something. You just have to find out what it is. I can give you access to anything without a warrant. Dobra. Tego rodzaju propozycja jest karalna. Your proposal may be considered punitive. I will hold anyone who breaks the law responsible. I believe that.
Dig deep. I bet Mr. Big Shot doesn't have a clear conscience. Start with the computer. There's a list of vehicles allowed to park on set there, but look for something on Jenkins, too. I am looking for... Look, I'm busy. But you know what? I like your paint job. It would look nice on my new car. Can you leave me your card or something? Dobra, czyli co? Coś tu mamy znaleźć? Tu coś jest. Dobra. Ładnie rośnie mi PD. Ale co mam teraz robić? Teraz tu. Dobrze. O, mogę przejść w taki tryb, żeby coś zlokalizować. O, tam mamy coś. O, ten wygląda jak na zielonego gościa. Dobra, coś jeszcze tu mogę znaleźć? Wygląda na to, że mogę, nie wiem, gdzie wejść. Tu nic więcej nie ma. Jest tylko samochód. Mogę iść tędy. Komputer mamy. Dobra. Czyli co? Wybierz. Znaleziono podejrzana wiadomość. Dobra. Okej. Przesłuchaj Jerry'ego Jenkinsa. Dobra. Gdzie jest Jerry Jenkins? Tu. The evidence I have gathered shows that you are connected to the investigation that I am conducting. So what? The perpetrator was someone with skin that seemed to be covered with sunblock. I saw the storyboard. You fit the description. Nice try, but I won't even touch that toxic goo. I've got it in the contract. I use body doubles for all the shots where I'm supposedly covered with it. Wait, that bitch sent you after me, didn't she? She's looking for a way to screw me over and hide her incompetence. You want to investigate something, then ask her about the guy she hired as the understudy. His face looks like a walking mugshot. On top of that, I bet he's the one who stole my ring. See what she has to say about him, pal. I spoke with Jenkins. He mentioned that you hired a criminal. This individual may be the perpetrator I am looking for. You mean the understudy? Did Jenkins tell you that I hired him? He was the one who recommended him for the job. Don't believe me? Check the camera footage to see what good friends they are. Po co zatrudniać dublera? Why did you hire the understudy? Jenkins' contract says he will not use sunblock, and none of the professional understudies wanted to do it either. They all say it's toxic. So I had no choice. Jenkins brought a guy and said he could do the job. Where is the understudy now? I have no idea. And that's the whole point. We can't keep shooting because he's disappeared. I hope the guy's in the hospital or worse, because if he's not, I'll kill him myself. It's a joke, of course. You understand jokes, don't you? Show me the footage. Dobra, gdzie jest to nagranie? Check the camera footage. Tu.
Who are you, pal? Your agent sent me. Special services. Pussies, man. I've got a place. Of course, Mr. Jenkins, I'll take... Take it and get lost. The smell of hard-boiled eggs mixing with this green shit makes me want to puke. Looking at your face doesn't help either. Analizowanie. You mentioned something about special services. Only the best in Detroit. I find that hard to believe. I've got just the girl for you. Her name's Casey. She's... No names. No, Jenkins, widzę, że kłamiesz. Jenkins, chyba będziemy sobie musieli porozmawiać na poważnie. Your understudy offered you the services of a prostitute. She was likely the prostitute who was killed. People offer me things all the time, but that doesn't mean I accept every one of them. Zatajenie informacji jest Withholding przestępstwem. information about illegal activity is also a crime. Ha! If that's the case, I wouldn't be the only criminal in this goddamn business. You know what? Now that I think about it, why shouldn't I help the law enforcement of this here beautiful city? Where can I find the understudy? He works at a gas station nearby. But I don't think that's his main source of income. I am not done with you yet. Do not leave the city. Ładnie. Dobra, czyli co, mamy go znaleźć? Gdzie on jest? Gdzieś tam. Dobra, to idziemy. Tędy dojdę? Chyba nie dojdę. Przejść tędy. Wejście do stacji paliw. Dobra, nasze pierwsze zadanie poboczne. A to mamy stację benzynową. Dobra. Who's there? You have to help me, man. This shit is burning my skin. Sunblock is the least of your worries. Look, I know why you're here, but I'm innocent. I swear. You are being detained in connection with the murder of Casey Carmel. If you require medical attention, it will be given to you. I didn't do it. Jenkins killed her. Jerry Jenkins, the guy from TV. You have to believe me. You will make your statement at the station. And you'll let Jenkins walk free. He's the one who killed Casey. They met here yesterday. Casey's body was covered in sunblock. The evidence points to you. I arranged the meeting, I admit, but I was gone when this happened. When I came back, she was already dead, and I decided to get rid of the body. Jenkins is the only one who could have done it. Czemu mielibyś spotkać się tutaj? Why would Jenkins be meeting a prostitute here when there is a motel across the street? His agent got a hold of me and told me that the guy values his privacy. The money was good, and I was able to provide him with a discreet option. And Jenkins was happy with the arrangement. He was bitching at first, but when he saw Casey, he stopped being so picky. Why would Jenkins kill that woman? I don't know. I wasn't there. Are you stalling? She may have mentioned something about wanting to blackmail Jenkins, but I knocked the idea out of her head. At least I think I did. Why did you not go to the police? What would I say? That a famous celebrity killed a street prostitute in the back of my gas station? That's a bit much even for this city. Dumping that woman's body in a dumpster seemed like a better idea to you? It's not my fault that people would rather believe a guy from TV over me. I will verify your version of events,
but you will still suffer the consequences of the actions you have taken. Hurry up, please! It burns! Dobra. Skanowanie, ślady opon, zbadaj stację paliw. Aha. Czyli to co ja mam tutaj zmienię, wypadać. Coś tu jest. Oho. Dobra. A3. Młotek. Jeszcze jedno. Tu. Dobra. Czyli znalezione ślady są. Dobra. Skanowanie udane. To co? Jeszcze mam coś tu znaleźć? A ja coś tu w ogóle znajdę jeszcze? Tu coś jest. Dobra. I to jeszcze nie koniec. A co ja tu mogę jeszcze znaleźć? No bo nic tu więcej nie widzę. Aha. Tu? Nie. Mam włączony ten tryb, ale nic nie znalazłem. Może w samochodzie coś jest. Może tu? Nie mogę otworzyć. Siedem metrów. Ale co jest 7 metrów? Ja tu nic więcej nie widzę. Gdzieś tu? Tutaj? Ale tu nic nie ma. Co mi to pokazuje? Ale tu nic nie ma przecież. A tutaj. Zrób przejście? O kurde. O kurde. Tajne przejście. Co tu jest? Skradziona torebka. Czemu mi grozisz? Casey, jestem tylko lekarzem. Nie mogę ci pomóc z opłatami. Koszt opieki paliatywnej wzrósł dla wszystkich, nie tylko twojej matki. Biorąc jednak pod uwagę to, ile płacisz, nikt nie otrzymuje tak profesjonalnej opieki jak ona. Przypominam, że to się skończy, jeśli opowiesz o nas mojej żonie, M. No dobra. I co, to wszystko? Ale co tu jeszcze mogę znaleźć? A, tu. A, filmik. I będzie pokazane, kto ją zabił. To Jenkins, kurde. No to Jenkins masz przerąbane. Kurde, no faktycznie, że on ją zatłukł. Ja pierdzielę tej. Dobra, Jenkins, koniec z tobą. Skończyło się, tak? Wszystko się wydało. Jesteś aresztowany. Dobra? So, did you find anything? According to the evidence, Jenkins is guilty of the murder of Casey Carmel. I told you! However, you are guilty of concealing a crime Dokładnie. and desecration of a corpse. I will call medical assistance. You will be taken in when your condition permits. Dokładnie.
Myślał sobie, że jest awatarem. Dobra. A my idziemy aresztować pana Jenkinsa. Dokładnie. Panie Jenkins, jest pan aresztowany. Tak jest. A już go pewnie tam nie będzie. Coś mi się zdaje. Już pewnie nawiał. I can't let you in, Robo. They're in the middle of a shot. Nie ma go tu. This cannot wait. Gdzie on They jest? say that 20 seconds in the California yes. sunshine is too much these days. Ever since we lost the ozone layer. I have a solution for you if you are looking for some protection against that California sunshine. The hell? Jesteś Stay in aresztowany. Detroit prison. Jerry Jenkins, you are under arrest for Dokładnie. the murder of Casey Carmel. I seen you on TV. You're glitching again. Ah, it hurts. For fuck's sake, it hurts. Tak jest, jesteś aresztowany. No. O. Sprawa wyjaśniona. Tak jest. I wpadło mi trofeum, twardziel. Fajnie. No dobra. Już tu jeszcze jest? Nie ma nic. Nie ma. O, taki tryb jest lepszy, kurde, niż ten nocny. Tu przynajmniej już teraz wszystko widać. Już tu jest? Jakieś lampy? I always wanted to be a cop. I even applied to the academy, but it turns out that extensive criminal history and drug addiction prevent you getting in. Dobra. Włączyłem tryb detektora. Ty Pontiac jak z tego, nie? Jak z Kita. Hey, Siema, stary. Robo, can you help me out here? Be a man, pig. Why make such a big deal? How can I Dyskontowy assist you, dealer. officer? I'm trying to catch this one shifty dealer. This guy steals nuke from other pushers to sell it at half price. This dopehead buys from him but won't tell me his whereabouts. I don't know any dealer. You were carrying for 3 different pushers, so you either like to walk for miles to buy nuke, or you appreciate a discount. Don't take it out on me because the guy broke your nose. As you can see, he doesn't want to cooperate. Przekonam go do współpracy. Do not worry. According to my directives, there are several ways to convince him to cooperate. I ain't gonna let it reprogram my brain. We can talk, but don't let it drill into my head, okay? The guy's name's Maurice, but I don't know where to find him. I always arrange a place over a payphone. I'll give you the number. Let's hope it works. The dealer knows where the others hide their stash. We could collect nuke from the whole neighborhood if we get to him. I will take care of it. But you need to find a payphone first. Try near the supermarket. I think at least one of them hasn't been smashed by vandals yet. Tutaj też jest budka telefoniczna. Co? Jest zepsuty. To fajnie. A ja mam iść tędy, nie? Cześć. Może byś się wzięła za normalną pracę. A nie. Co tu się dzieje? Missing, zaginiona. Mary Jones. A czekaj. Gdzie są te cele? Dyskontowy dealer. Dobra.
Czyli gdzie jest budka? Tam jest gdzieś budka. Nie, bo tu mam tędy iść, a gdzieś jest chyba budka. Ale normalnie ciemno w tym mieście, światła się palą. Nasz bohater nie ma latarki. A tu? I'm telling you, officer, dumpsters are like a bag of candies. You never know what you're gonna get. A może przestaniesz tak ryć w śmietniku i się weźmiesz za pracę? Coś tu znajdę? Ciemno w tej grze normalnie jest. Ciemno. A tu można wejść do góry? Ty, a po co tu mogę wejść do góry? Nic, mogę iść do góry, ale jaja. Źle. Co ja tu znajdę? Dobry. Guy down there. He's an asshole. Dobra. Panie, może pan tu posprząta? Jaki tu bałagan jest. Normalnie schodzi z tego. Ale gdzie jest ten, kurde, on mówił, że jest ten, nie? Działającą budkę mam znaleźć. Tu była jakaś budka. O, tam jest budka telefoniczna. O, jest budka telefoniczna. No. I działa. What? Is this Maurice? Listen, man, I'm really swamped with the laundry right now, so make it quick. Could you advise me how a person who would like to try Nuke should go about it? You're hoping to get your first bag for free? No way! I'm selling at half price anyway! But wait, your voice. You sound like... A future happy customer. Fucking Robocop! You wanna bust me? Why don't you do a better job of finding guys who vandalize phone booths? I'm losing customers because they can't find working payphone in this goddamn... What the fuck is it this time? Anybody home? Don't hide, Maurice. It's just a friendly visit. You like to do laundry? You should try working at the laundromat instead of violating the basic rules. Robocop, you have to help me! The back of the red building by the supermarket. Apartment 6. There's some guys here. I think they mean business. Hurry! He's on the phone. Czyli co? Gdzie mamy iść? Tam gdzieś. Udaj się do mieszkania Mauricia. Gdzieś tu. Tu. Dobra. I hear footsteps. If someone starts shooting again, make sure the kids hide under the bed. Ciemno tu jak.
Dobra, mamy nukę. I co tu? Dobra, nukę. Dobra. Kolejny nukę. Też. Dowody zbrodni. Okej, wyniki skanowania. Dobrze. Tam normalnie ciemno jest. Co tu mam? Jakieś pismo, notatka. Maurice pisze do ciebie, bo jak dzwonię, to zawsze jest zajęty. Zresztą po tym, co zrobiłeś, nie mam najmniejszej ochoty, by widziano mnie w twoim towarzystwie. Sot nie miałby żadnego problemu z tym, że ukradłeś tym 3 kretynom nóg, gdybyś tylko odpalił mu jedną działkę. Dał ci ostatnią szansę, gdybyś go spłacił, ale ją zjebałeś. Teraz już za późno, więc lepiej zmień adres. Zapewniam, że twoje wymówki nic nie wskórają z palnikami, są powaleni. Dobra. Więcej znalazłem tutaj. Jakąś teczkę. Tu. Też coś mam. Wyniki skanowania. Dobra. Tu więcej nie ma, nie? Nie ma. Się rozglądam, czy coś mogę tutaj coś znaleźć, ale nie ma już nic więcej. Opis badaj mieszkanie. A co ja mogę tu jeszcze zbadać? Tu. 5 metrów. A, tu coś jeszcze jest. Dobra. Podążaj za śladami. Oho. Dobra, to idziemy za śladami. Dobra, mogę coś jeszcze zebrać. Skanowanie. Okej, ktoś wyważył tutaj drzwi. Czyli mam iść do góry. I co prowadzi trup tutaj, nie? Listen, guys. I'll never touch your stuff again. I swear. That's not why we're here. So what do you want? The money? I have your money. You only have half of it, and that's the problem. You're selling our product at half price. That makes my customers complain about my prices. It ain't nice, Maurice. Maybe you think that building a customer base by selling your product under its manufacturing costs is a good idea. Under what? But it's not. Such practices are spoiling the market. It's been proven time and time again that such action leads to a reduction of future demand, yours included. Antitrust laws are there for a reason. Shit, Maurice! All we want to say is that you violate the basic rules of the market with your predatory pricing. We can't just go along with that. It's unfair and unethical. Not to mention illegal. The fuck? You are under arrest. Come quietly, Dokładnie. or this may be the last economics discussion you will ever have. Get him! Chcesz strzelać ze mną? Panie? Dobra. Oh, shit, man. Why did you do that? What am I gonna sell now? There are serious charges against you, Maurice. However, you can hope for a reduced sentence if you reveal where these 3 dealers keep their drugs. Or I can jump into that pile of garbage below. A few bruises is better than jail.
Do you know what the likelihood is of surviving that? I know the hood better than you do, cop. So try some different talk, or I'll jump. Poszlaka szuka cię Scott. Even if you escape Soot is out to get you, you will be safer in prison. I missed our meeting. I was busy, but he doesn't get that. Doing laundry is important to me. It relaxes me. If you cooperate, you can get a job at the prison laundry. You mean I eat and live for free? And I do what I like to do anyway? I feel like I won the lottery, man! I'll tell you where these jerks kept the stuff, but I have to have our deal in writing. No. Maurice postanowił pójść na współpracę. No proszę. Wyeliminuj zagrożenie. Ustal miejsce pobytu Skuta. Dobra, tu mam poszukiwanie Scotta. Mam jakieś te. Pozostałe służ i chronić. Policyjna robota, doświadczenie, osiągnięte cele. Nieosiągnięte, nie wiem co to jest. Pozostałe cele. Wykrywaj wykroczenie. Dobra, musisz sprawdzić, czy nowym graczem w mieście Skutem pojawiło się, jest mocno uczęszczanym gangu. Ustal miejsce pobytu. Policyjna robota. Dobra. Okej. No nie sobie oświetlimy drogę. Coś tu jest? Nie ma nic. Wiadomo, że muszę tędy wejść, nie? Tak. No dobra, ale tym się już zajmiemy w następnym odcinku, także do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.